Christmas boruak caan ṭha in thlengter lehtu Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Mass thu thawn pehpar aw in thazaang peknak tawite run nei sal ding. Thuthang ṭha Luke ih nganmi bung 2 cang 10 in cang 11 tiang kha. Nan hrangah thuthang ṭha ka run keng. Cuih thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si. Tuizan rori ah David khuasungah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Amen. Jesuh Khrih thu thawi pehpar aw in naute Jesuh hmuahnak thu thazaang peknak tawite an nei ding ih, nan hrangah naute a suak zo a ti. Cuih thuthang ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ngaingai a si a ti. Jesuh Khrih suahnak thuthang ṭha hi mi hmuahhmuah hrangah a si ih, mi malte hrangah a si loin, leilung tlun mi hmuahhmuah, tum a te ti lo, a dum a rang ti lo, kan zate hrang ih thuthang ṭha in run thlenmi Pathian duhdawt zaangfahnak a tak ih rung langmi kha, tuicaan Christmas kan timi thuthang ṭha cu a si. Nanmah runtu dingah Khrih a suak zo a ti. A suak zomi thuthang ṭha kha a si, mi hmuahhmuah hrangah kan timi cu si. A suakmi naute hmuah dan thu thawn pehpar aw in, mallai simnak kan nei ding ih, Jesuh Khrih cu runtu tinak a si ih, Messiah runtu, Pathian ih duhdawt zaangfahnak a tak ih, in pekmi, in langtermi kha tuisun, tuicaan ih kan hmuahmi a si. Hmuahtlak umsun, thangṭhat biaktlak umsun Pathian kha amah lawng a si. Tuicaan ah Baibal kan hmuh vekin a hmuaktu, phun thum tein thazaang peknak, kan run nei ding. A pakhatnak ahcun vancungmi in cang 14nak ah khan kan hmu ih, vancungmi bur khat cu an hung lang ih, hla thawn amah thangṭhatnak, Jesuh Khrih hmuahnak an run nei si. A sang bikmi hmun ah Pathian cu thangṭhat in um ko seh, a duhdawtmi umnak hi lei ah hin remnak leng ko seh, tiah vancungmi burpi siar cawk loin Jesuh Khrih suah caan ah khan hmuahnak thangṭhatnak hla in an run nei a si. Cumi cu kan hmuh hmaisa bik le ropi bikmi kha a si. Hla in an run hmuak ih, naute Jesuh Khrih kha Pathian Fapa diktak, hmuahtlak a si, biaktlak, rinsantlak, umsun Pathian a si timi kha vancungmi in a hmaisa bik ah an run langtermi cu si, cang 14nak ah kan hmu. Curuangah tuini tuicaan ah Jesuh Khrih naute kan hmuak, kan rak lawm kan ti tikah hla asilole awnmawi tintian thawn kan bia, kan thangṭhat, kan hmuak kan timi hi a sunglawi zetmi vancungmi pawl ih an run langtermi dungthlun ih kan rak hmuah ve dan ṭha bik le nuam bik sisi, tuini tuicaan ih kan hmuah dan ding vancungmi ih an rak hmuahmi kan hmuh theimi si aw sehla, tawi tete in a pahnihnak ahcun tuukhal pawl kha an si leh ih, tuukhal pawl hnenah vancungmi in, thu an theihtir ih an sim le vete in annih kha an phur em em in, cuih an hmuhmi le an theihmi cu ngaihsak mai in, Baibal sim vek asile zamrang zetin a ti. Muangcang loin cang 20nak ah khan kan hmu thei. Cumi ah an khal reromi anmah ih nunnak hrang a thupi zetmi tuurual pawl hman kha tan in ti si. Sun hmanah si lo, zanlai ah khai an khalmi tuurual pawl kha tan ta in an theihmi vancungmi ih simmi kha pan tahratin, Jesuh Khrih a suakmi naute kha an hmuak a si. Cuticun lungawi takin an vung hmu ih an tlung lamah daiziar in tlung men loin an hmuhmi le an theihmi Thuthang ṭha cu hla in an phuang, hlasak phah in an tlung ih an hmuhmi le an tonmi hnenah Thuthang ṭha cu an sim ih an phuang vivo a si. Zamrang zetin an tlung ih cuih an theihmi cu pairalpi le tiṭawt men loin a tharhlam temi kha nasa takin an sim, an phuang a si. Tuihni ah kan sungih a suakmi naute kha kanmah le zawn cio ih thazaang kan ngahnak in sim aw, kan sung Pathian in sim phuan dan vekin kan kiang le kap kan sungte ihsin thokin kan sim kan phuan in hla in siseh, thu in siseh, kan zirh, kan phuan ve, kan cawimawi ve ding kha tuukhal pawl hnen ihsi kan hmuhmi thazaang kan lak theimi sisehla. A pathumnak ahcun mifim pawl a ti leh ih, mifim pawl hi khuasak lam mi arsa zoh thiam a ti mai ih, a zat khal a rel lo ih, mifim pawl ti kha a va si mai. Ziangkhalle mifim, mithiam, arsa zoh thiam cin cu an si mai, leidan khalah. Pathian ih a hmanmi le a hrilmi cuih mifim pawl cun arsi zoh in an thlun, an feh vivo ih naute suahnak hmun an thlen tikah inn sungah an lut ih naute cu a nu Mari thawn puan in an tuam, an hmuh le vete in cibai buknak ah khukbil in an kun ih an bia a si. Himi hi thupi zet ih biaktlak Pathian khukbil rori ih biaktlak va hmuak timi cu siangpahrang ropi ih fa lawng ih hmuak kel ti dan kha rak si. Siangpahrang ropi Pathian Fapa, siangpahrang Fapa Jesuh Khrih a si timi kha fiangtertu a si. Pathian Fapa upat tlak, biaktlak, ṭihzah tlak um sun timi kha mifim pawl ih hmuahnak an biaknak in a langter a si. Cule minung ih rong suak a si vekin a hmuaktu khal in kut lawng in hmuak men loin an neih sung ih an neih ro thil ihsi a ṭha bikmi a man khum zetzetmi kha an keng ti kan hmu thei. Cumi ahcun sui tla an keng, frankincense tla an keng ih mura, rimhmui ti pawl kha an kengmi a si. A zate an man a khung thluh ih mithiam pawl rel dan ahcun sui tla cu siangpahrang a si lehnak ding hmuhsaknak tla a si an ti, frankincense, zihmui khal, puithiam a sinak rimhmui, cun mura khal cu rimhmui thotho a si ih profet a sinak, cuih profet a sinak vun ti le vete in kanmah runtu ding a rong suak a si rual in kanmai sualnak tlen ding ih kan thih ai thihnak tuartu ding a si zia hmuhsaknak khal a si ti kha hinah kan hmu cih thei hngal a si. Curuangah mifim pawl in kut lawng si loin kenmi nei in an rak hmuah vekin tuihni tuicaan khalah zumtu Khristian in Mass hi kan cawisang, kan thupiter ih kan hmuak ih cumi ah kanmai neih sunglawi bikmi, kan neih man khum bikmi a ṭha ṭha kan ken ding khal a si. Kan nunnak runtu ding rong a si vekin kan nunnak rori pengami kan hmuah ding kha a thupi zetmi a si. Rom bung 12 cang 1 lamah cun a thianghlimmi raithawinak vekin nan ruangpum hi hlan aw uh, a ti. Kanmai ruangpum rori mi hlan ngam khawpi kan rak hmuah dingmi kha a thupi zetmi a si. Cule mifim pawl thu thawi pehpar aw in naute an hmuah le vete in an tlung lamah ziangtin an tlung ti si le an fehnak lamzin keel in an tlung nawn lo ih Thiang Thlarau ih a simmi vekin lamzin dangin an tlung, an kir. Ziangahtile hmuhmi naute thar, nun thar sarsuak ih kir an si vekin lamzin dangin an tlung. Cuvekin tuihni tuicaan ah zumtu u le nau kannih kan zate in Jesuh Khrih nau thar nun thar kan hmuak ngah, kan co ngah a si ruangah kan fehnak zin hlun zawh nawn loin Thlarau Thianghlim lamhruainak zin thar ah kan feh ih lamzin thar Amah naute Jesuh Khrih ih hruainak le Thlarau Thianghlim hruainak lamzin thar eng a simi, kan lamzin Jesuh a simi ih hruainak vekin vancung khuapi kan thlen tiang feh ih tlung ding kan si timi kha, tuihsun ni thazaang kan pek thei tawk te sisehla, a hmuaktu zate Pathian in a thar in thluasuah hram seh. Amen.